Halo, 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 raz, dwa, trzy. Moi drodzy, witam was serdecznie. Wybaczcie, że nie ma mojej gęby. Nie ma mojej gęby, wiecie dlaczego? Bo nie umiem tej gry... nie umiem tej gry ogarnąć tak, żeby nagrywało płynnie. Znaczy, gra jak chodzi płynnie, to moja twarz jest niepłynna i tak dalej, ale... Słuchajcie, to jest nareszcie Assassin's Creed Unity, na którego... no, zapatrywałem się na niego gdzieś mniej więcej w okolicach jego premiery, czyli od tego momentu bardzo dawno. Znaczy bardzo dawno, wiecie, no dawno jak na wiek growy, że tak powiem, nie? Także od tamtego czasu troszkę minęło. Wiecie jak ta gra działała w tamtym okresie? No można powiedzieć, zaokrąglając możemy powiedzieć, że ona w sumie nie działała wtedy. Od tamtego czasu wyszło pełno patchów, łatek, które to poprawiły sterowników i tak dalej. I teraz gra śmiga już na najwyższych ustawieniach. Mogę wam pokazać jak to wygląda. Tutaj Full HD i tak dalej. Ultra, tutaj tylko cienie nie są na najwyższe, reszta wszystko full. Jaki mam sprzęt, to odsyłam was do filmiku na kanale, który się znajduje właśnie o moim sprzęcie. I co jeszcze mogę wam powiedzieć, jakby ktoś był zainteresowany tym asasynem, to można go wyrwać na G2A za jakieś 60 parę złotych chyba. 64 zł w tym momencie, czy coś takiego. A z kodem Pieron zawsze tanie, pamiętajcie, także to macie w opisie jakby co. No i co? I dlaczego w sumie to nagrywam? Dlaczego? Co ja wam tu chciałem pokazać? Bo przecież to jest gra już... Nie jest to gra najnowsza. Nie jest to nawet... Nie jest to najnowsza z asasynów. Najnowszy jest Assassin's Syndicate. Tam syndykat, no Syndicate, wiecie. Dzieje się w Anglii w okresie industrializacji, ale ten asasyn mnie tutaj jarał, bo po prostu strasznie, nawet nie to, że fabuła i tak dalej, bo do tego się troszkę pozrażałem, powiem wam szczerze, po Asasynie Trójce. Tam był masakryczny przerost formy nad treścią. Pomimo, że bardzo na tą grę czekałem i byłem mocno zajarany, to tam ten przerost formy nad treścią zniszczył mi przyjemność tak jakby z grania. A tutaj po prostu, co tutaj mnie pasjonuje? Świat. Pasjonuje mnie świat, moi drodzy. To się dzieje w 1791 roku podczas francuskiej rewolucji we Francji, konkretnie w Paryżu. I to po prostu wszystko, jak zostało tutaj odtworzone, pokazane, wygląda po prostu cudownie. I tutaj był taki materiał na YouTubie, bardzo taki porządnie, solidnie zrobiony. Bodaj Kłas, nie wiem czy kojarzycie Kłaza, pewnie tak. Kłas zrobił taki materiał, że był chyba w podróży poślubnej ze swoją żoną w Paryżu. I oni postanowili, czy na wycieczce, czy na podróży poślubnej, nieistotnej, i postanowili skonfrontować, jak wyglądają te miejsca z Asasyna w porównaniu do prawdziwych ich odpowiedników i naprawdę można zobaczyć, że deweloper tutaj wykonał naprawdę solidną robotę. Tutaj już teraz na szczęście można na kompach takich całkiem nie super mocnych, bo mój komp już jest taki powiedzmy ze średniej półki, można docenić jak to pięknie wygląda i ten Paryż po prostu, jak to zostało odtworzone, te detale, co tutaj się dzieje w trakcie tej rewolucji. Ludzie, którzy tutaj gdzieś zajmują się swoimi sprawami, ktoś walczy, ktoś się bije, ktoś sprzedaje, ktoś tutaj żebra i tak dalej, to jest dosłownie, to jest coś pięknego, no i to jest z aspektów technicznych, no, piękne oświetlenie, jakość tekstur, jakieś wolumetryczne mgiełki, warunki pogodowe i dosłownie, no, jeżeli ktoś by się chciał wybrać do Paryża, a boi się w obliczu ostatnich wydarzeń, albo po prostu nie ma funduszy, to polecam nabyć sobie tego asasyna, po prostu to jest cudowne, a ja może jak wiecie już, albo nie jestem ogromnym fanem europejskiej w ogóle historii, tradycji naszej. Także Francja, jak wiecie, jest w tym, jeżeli chodzi o naszą europejską kulturę, no przez długi czas pełniła rolę takiego jakby nośnika, takiego centralnego punktu właśnie tej kultury europejskiej, łacińskiej, zachodniej, czy jak to nazwać jeszcze, śródziemnomorskiej, architektury, stylów, nurtów w sztuce, w modzie i tak dalej, także to jest naprawdę dla mnie coś pięknego, a tutaj to wszystko zostało tak wykonane. Patrzcie jakie to są tłumy ludzi w ogóle. Zostało to tak tutaj wykonane, że mogę się poczuć prawie jakbym był we Francji. Ja we Francji nie miałem okazji być nigdy osobiście, byłem we Francji tylko byłem we Francji tylko Paryżem. Byłem we Francji tylko przejazdem, zatrzymywaliśmy się tylko na stacji benzynowej, kiedy jechałem sobie na wycieczkę do Anglii. Także to była jedyna moja okazja, no niestety. Może kiedyś się uda, może się kiedyś poszczęści na tyle, że
że uda się zwiedzić Paryż czy inne jakieś miasta we Francji jak to mówił profesor Klocuch, w prawdziwości. No i strasznie mi się w ogóle tu podoba. I to nie tylko z Francji, ale w ogóle z miast tego okresu i wcześniejszych bardzo mi się podobają te wszystkie takie, jak tutaj mamy, te billboardy i te takie, powiedzmy, jak to nazwać, no, szyldy, o, najlepsze chyba określenie, szyldy z tych sklepów, które były wykonywane z naprawdę wielkim takim smakiem i z wielkim gustem. To też u nas na Śląsku, w moim rodzimym Bytomiu między innymi. Do dzisiaj można znaleźć pamiątki takich napisów. Ojej, co tu się dzieje? Ja, że powinienem się... bo tu nie da... bo się włączę. Co mi zależy? Są przestępcy. O! Ojej. Oj. Już spokój, już. Ojej. Także no, do dzisiaj w Bytomiu można znaleźć pamiątki po tym Bytomiu przedwojennym niemieckim, gdzie właśnie takie jakieś stare szyldy i te napisy spod tynku wychodzą. I to jest coś pięknego. Tu mamy fruiterie. Ja nie umiem po francusku, także wybaczcie mi moją wymowę. Ja po francusku nigdy się nie uczyłem za bardzo. Może tam coś w podstawówce, ale... Boulangerie. Także nie umiem, nie mam akcentu, nie wiem jak się wymawia poszczególne dźwięki, ale po prostu strasznie mi się to podoba i dobrze mi się kojarzy. Wtedy jeszcze taka ciekawostka, na przykład, ja na przykład uważam, że dzisiejsze, nie wiem jak to wygląda gdzie indziej, ale na przykład w Polsce te billboardy, jakieś szyldy sklepów i reklamy są często bardzo tandetne, wiecie, te wszystkie 24 na dobę, tania odzież i tak dalej. A wtedy to było tutaj, jak widać to było, mogę ci tu przybliżyć? Nie chcę, że... Oj, ja bombę rzuciłem. O. Widzicie, jak to wszystko było pięknie robione? Nie wiem jak to jest robione tutaj, ale na przykład na Śląsku było to tak robione, że jak były domy z cegły, bo jak wiecie u nas się bardzo dużo budowało z cegły, to po prostu ten billboard czy ten szyld to nie było nawet malowane farbą, tylko jeżeli było na to stać sprzedawcę, sklepikarza, to sobie po prostu zamawiał u fachmana, u specjalisty, żeby mu ten napis wypalić w cegle. No i wtedy to było trwałe, bardzo piękne, estetyczne i wiadomo. I od razu prestiż, ktoś patrzył i mówił: o, to jest porządny sprzedawca, tu warto kupować. Dobra, ty, miserable bastardo. No, dlatego to mi się cały ten świat tutaj stworzony, po prostu ja to troszkę traktuję jak GTA w tym momencie, nie? Nawet mnie nie interesują misje za bardzo. Co wam chciałem pokazać, to po prostu przejście tutaj po Paryżu, gdzie to jest pięknie oddane, że centrum to centrum, a reszta to po kolana w gnoju się tonęło i tak to było przez bardzo długi czas. Niektórzy mówią, że tak się dzieje do dzisiaj. Także to wszystko tutaj jest, no jest cudowne. YouTube tego nie odda na pewno. Jak to wygląda tutaj w grze, ale dla miłośników tych czasów, tego okresu, tej architektury, tych stylów, to jest... Ojej, to jest coś pięknego. To jest taki bajer, że można do domu wejść, oni... Cali w szoku. Ten aż ogłup w ogóle, przepraszam. Bardzo przepraszam, już wyłażę. Nie chciałem przeszkadzać. Super. Jest odtworzone naprawdę pieczołowicie i... To jest piękne. Szkoda tej gry, wiecie, że to tak wyszło, że... Ona była taka zepsuta w momencie, kiedy wyłaziła. Bo jak ta gra by działała, tak jak teraz, w momencie, kiedy była premiera, to byłby hit. No, ale ona niestety tylko działała jako tako na konsolach, chociaż i tak nie najlepiej, a na PC-tach była kompletna tragedia. Komu tam się udało zagrać, to musiał wtedy dysponować sprzętem. No jak ja odpaliłem tę grę po premierze jakoś niedługo, to ja miałem jakieś 10 FPS-ów na najniższych detalach. To była masakra. A teraz jest mute, Ja się tu wespnę na kościołek, bo weźmiemy sobie tu skarb. Niklaus, złodziej, szabrownik. Także piękne, wiecie, ja tu po prostu sobie... Mam teraz w ogóle pada jeszcze od Xboxa, to... O, biją w Notre Dame. Że pójdziemy, poszukamy tego, dzwonnika puklatego. Ja sobie po prostu łażę. Siedzę rozwalony w fotelu
Jest 5:04 nad ranem, ja chodzę bardzo późno spać, albo w zasadzie to już można by powiedzieć, że ja chodzę wcześnie spać. No. I tak sobie po prostu siedzę rozwalony w fotelu, z padem w ręce i sobie łażę i oglądam Paryż i co chwilę się czymś zachwycam. No, jak się tym nie zachwycać? To jest wymodelowane, to jest odtworzone po prostu cudownie. Zresztą ciekawostka, nie wiem czy to jest prawdziwa skala, ale patrzcie ile tu jest kościołów. Jest tak. Kościół, kościół, pałac, kościół, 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 ogromny kościół, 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 kościół. Kurde, święte miasto. Ale powiem wam, że na przykład w Bytomiu jest tak, że jak staniecie na rynku i się obrócicie wokół własnej osi, to w odległości mniej więcej 50 metrów macie 3 kościoły wielkie i to takie, wiecie, stare, 500 lat co najmniej, także... Może tak, wierzę, że tak mogło być. Patrzcie, i to słońce tak delikatnie tutaj jest za tych kominów. Ach, coś pięknego po prostu. Jestem zakręcony na punkcie tej architektury. To jest coś takiego, czego też nie mogę obejrzeć u siebie, nie? Bo to jest takie, że u nas architektura była kompletnie inna jeszcze. No, ja już nie mówię różnic pomiędzy Śląskiem a Polską, bo to też są wielkie różnice, ale na przykład u nas tu gotyk angielski czy gotyk francuski to są budowle z kamienia, prawda? Jak i zresztą domy są w większości budowane z kamienia. O tutaj to świetnie widać, na przykład Anglia, Francja to głównie kamień, ale Niemcy, czy też Śląsk, bo no wiadomo, że większość tych kościołów budowli powstała na Śląsku, kiedy, przynajmniej mówię o Bytomiu, o moim mieście rodzinnym, kiedy one było jeszcze niemieckie. Także to jest w dużej większości czerwona cegła. Cegła, czerwona cegła. Tego to jest... Style są podobne, ale materiał kompletnie inny, także daje to całkowicie inny efekt, no. Coś pięknego. Widać, że Francuzi się nie lali żurem, że naród o wielkiej kulturze i potężnej cywilizacji, to tutaj w tej grze widać pięknie. I to jest taka... Nazwę ten film w ogóle Pocztówka z Paryża. Nie, chyba, że już ktoś zrobił taki film. Jakoś go tam nazwę. To jest film, w którym Niklaus łaził po Paryżu i opowiadał jak wygląda w Paryżu. Ale w ogóle, gdy jesteśmy w temacie asasynów, to ja bym bardzo chętnie poczytał w komentarzach na przykład, jaki asasyn był wasz ulubiony. Ja mogę powiedzieć, że 1 to chyba pierwsze miejsce, potem 2 i dodatki, a potem 3, a potem te murzyny, czarne flagi i tak dalej, to już... O, to już nie. O, jaki maraz, rzeka jak Bytomka. To już nie, 1, 2 i dodatki, Brotherhood, Revelation, to mi się bardzo podobało, ale... Potem już mówię, od 3 to już... 3 miała bardzo ciekawy świat. Powstanie, początek Stanów Zjednoczonych i w ogóle i tam bostońskie herbatki i te sprawy. Bardzo ciekawy świat, ale reszta zrealizowana bardzo na poziomie takim, że... Wiecie, główny problem był taki, że czekałem aż akcja się rozkręci i nie rozkręciła się do końca, nie? To nie świadczy dobrze o... Że ja myślałem, że zacznie się coś dziać, a tu koniec gry. Że no tak średnio. To nie świadczy dobrze o tym, jak fabuła i akcja w grze jest zbudowana, nie? Raczej świadczy bardzo źle. A tutaj nie wiem jak jest z fabułą, bo ja tu, jak już mówiłem, głównie łażę i oglądam. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, pomyślałem sobie, że jak piękną grą, wyobraźcie sobie asasyna w swoim rodzimym mieście. Czy no wiadomo, że nie każde miasto się nadaje na taką akcję w stylu asasyna, ale ja sobie wyobraziłem mój rodzimy Bytom, tak mniej więcej w okresie, powiedzmy, powstań śląskich. 19, 20, 21 rok. To jest coś pięknego było, ja już to widzę, na przykład bieganie po hołdach, wparzacie do domu, a tam rodzina łobiot, rolada, jedzą gumiklizy, wspinanie się na szyb Krystyna, największy na marginesie szyb kopalniany w Europie, swojego czasu najnowocześniejszy.
łażenie tam po hutach, po kopalniach, oglądanie tego przemysłu. Na pewno wtedy może nie mniej rozwiniętego niż przemysł brytyjski, bo wtedy przecież tutaj Śląsk był przodujący w całej Europie pod względem przemysłu i innowacji technologicznej. Coś pięknego to by było zobaczyć w grze, no ale wiecie, no Bytom to nie Paryż, ale pomarzyć można. Ale jest wiele takich miast, gdzie Assassin mógłby się odbyć i to by było naprawdę cudowne. A z tego co wiem, to Assassin następny zapowiada się bodaj w Rosji. Coś takiego, że jakieś spin-offy czy coś się ma pojawić i że Assassin będzie miał miejsce w Rosji. Ciekawe, ale to nie nasze klimaty środkowoeuropejskie, coś innego. Chętnie bym zobaczył gdzieś Asasyna tutaj osadzonego w Europie Środkowej, nie wiem, Polska, Czechy, Węgry. Coś z tych rzeczy to mogło być naprawdę ciekawe. No ja już nie mówię o miastach jakichś tutaj, mieście moim rodzimym, czy o miastach śląskich, a byłby to dobry materiał na grę i można by było ciekawych feature'ów zaimplementować masę, ale wiadomo no. Bytom to nie Paryż, nie? Dobra. Ja się nagadałem, nic nie pokazałem konkretnego, ale chodziło mi o to, żeby tak sobie połazić po prostu i pogadać. Dobra. Zostawiam was tu z tym. Jeżeli wam się podobał materiał, czy coś takiego, można dać łapkę do góry. Bardzo proszę, z góry dziękuję. Czekam na wasze komentarze i widzimy się w następnych filmach, na live'ach i tak dalej. Dziękuję, trzymajcie się, pa pa.